Ivyo vyaha tuhejeje kubona vyabaye mu Burundi, twabonye ko umugwi CVR wamaze gutanga izina, avuga ati ni jenoside yakorewe abantu mu bwoko bw'Abahutu n'ibindi vyaha, crime contre l'humanité, vyakorewe Abahutu, Abatutsi n'Abatwa mu ntara zitandukanye. Mbega icaha citwa jenoside coba gitangwa cemezwa ko ari jenoside baravye igitigiri c'abishwe par rapport y'abasigaye? Ngomba kuvuga ati ko kiva kera twamye tumva ko Abahutu bamye ari benshi mu Burundi, ari plus de 85%. Mwaba bavuze ati ni jenoside yakorewe Abahutu muravye pourcentage y'abishwe par rapport y'abasigaye? Twebwe twakuze twitwa abana ba Meja. Badata bacu ntitwigeze tubaza ku rupfu kandi ntitwigeze tubarira. Muri ibyo rero, bamaze yuko bimaze kwemerwa yuko ariho nyabwoko ryagiriwe ubwoko bw'Abahutu, burya twarabuze abo turirira kuko uwo mwanya ntibashobora kuboneka. Ni ukuri, nk'uko mwabibonye ku masanamu, burya hari abantu kugeza n'ubu bagifite agahinda. Twagomba kubaza rero, none iryo zina ry'ubumenja turi ryari? Igikorwa mugeze ko nyuma giteye intambwe nziza cyane, ariko nkunda kubaza ku kintu cy'abantu bato bato. Twabonye ibiganiro biri mu rurimi rw'Ikirundi kandi birashimishije cyane abantu mu Kirundi. Ku mpapuro mwagiye mwatwereka nabyo, n'ibitabo mutegura, mukunda gutegura biri mu Gifaransa n'Icyongereza kubera ko nyana byo babangukira. Je ndabaza rero, nk'umuntu muto atazi Igifaransa n'Icyongereza, mbega ibitabo mutegura mu misoro ugeze ku mpapuro hafi 80, muradusigurira mu Kirundi kugira ngo umuntu ayikeneye asome Ikirundi abone aho ibintu bigeze, kugira n'umuto ku mutumba ashobora gushikira icyo ashikirije asomye mu rurimi rw'Ikirundi? Ayo mabi yose yabaye, nibaza nari nkiri umwana, mugabo iyo mbajije, papa yarambwiye ko ryari kotsi, kuko sinigeze mbona sogokuru. Yarambwiye ko bamutwara bamuboshe bakabasuka inyuma y'ikambi. Umva, birababaje, kandi nibaza ko ukuri kukiyahabona ari vyiza cane ko natwe twibigisha. Ikibazo cyane igomba gusa n'ico mwubahwa yavuze. Nabonye ko n'inama nshingamateka yemeje amatohoza mwakoze, nkaba mbona no mu bindi bihugu byose ku isi yose, iyo habaye amabi nk'ayo y'ihonyabwoko, harashingwa umunsi tuvuga tuti tuzokwibuka ko abacu bitavye Imana, iyi tariki irashinzwe iba itariki yo kwibuka ihonyabwoko ryakorewe Abahutu 72. Mbega gushika ubu muri CVR ni igiki muriko murakora kugira ngo uwo munsi uzoshingwe? Ni igiki mbega muriko muradufasha kugira ngo leta nayo nyene yemeze ishinge uwo munsi wo kwibuka abacu twabuze tutazi?